Coba Bapak kalau udah dengar azan maghrib, hayya 'alas shalah, udah pakai sarung, pakai baju takwa, pakai peci, kalungan sajadah. Anak, ayo nak ya nak, maghrib jamaah anak masjid nak, masjid nak. Udah mesti berangkat anak karena ada tuntunan dari bapaknya. Enggak. Wah, azan maghrib, Allahu akbar, Allahu akbar. Anak iwas dolenan ya. Krungu azan ora kupingmu. Tak sogrok linggis ngo. Ayo nyang masjid. Tak berangkat nyang masjid tak antemi. Iki nganggo kopiah bapak. Bapaknya titip kopiah tok. Bapaknya budal nyang warung. Anak berangkat Pak, wedi diantemi bapaknya. Tapi karo melaku nyang masjid nesu-nesu anakku. Dekne nang warung aku dikon berangkat nyang masjid. Bapak taek. Nanti nganti ana bapak ditai-tai anak ya salahe bapake dhewe kuwi. Makanya jangan kaget, maaf. Dulu ada anak nakal. Dia menengoh. Rewel. Dulu ada anak nakal, diomongin kayak gini, awas kamu, tak bilangin bapakmu, tak bilangin ibumu, takut. Ayo, tak kandake bapakmu, tak kandake ibumu, tak kandake makmu. Wedi mbiyen. Ujuk kandake waras nakale. Saiki omongan ngono iku gak mandi blas. Gak ngefek. Ana bocah nakal diomongnya, tak kandake bapakmu, tak kandake makmu, ndang kandake ra wedi wek. Mulane saiki wis gak payu omongan tak kandake bapakmu, tak kandake ibumu. Woi. Saya sering kok bikin contoh dulu. Ada anak nakal nyuri jambunya tetangga. Udah naik pohon dia, metingkring yang dhuwur. Konangan sing duwe. Ayo nyuri jambuku, nyolong jambuku. Gak mudun tak kandake bapakmu. Mencolot anjlok, jeluk kosel. Ujuk kandake bapak nangis. Mergo bapake ora tahu nyolong. Saiki ana bocah nyolong jambu. Konangan sing duwe wis metingkring nang dhuwur, diwedeke. Ayo, gak mudun tak kandhake bapakmu. Tibalah acara yang kita tunggu-tunggu, mau'izah hasanah dalam rangka walimatut tasyakur li khatmil Quran wal khitan Ananda Muhammad Nasrun Al-Kashfi dan Muhammad Hazim A'rafil Millah oleh beliau Al-Mukarram wal Muhtaram Romo Kiai Haji Anwar Zahid dari Bojonegoro. Kepada beliau dipersilakan. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Alladzi an'ama alaina wa hada. Walladzi amarna bittiba'i millati Ibrahim hanifa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa Sayyidina wa maulana Muhammadin al-mujtaba wal muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amma ba'd. Sadat al-masyayikh, ulama anal a'izza, wonten ngarsanipun sagunging para alim, bapak-bapak kiai sedayanipun, ibu nyai, para sesepuh bini sepuh kasepuhan ingkang kita taklimi, kita suwuni pangestu saha doaipun. Saudara saya Bapak Haji Tato Suwarto Pamuji, Bupati Cilacap, yang sama-sama kita cintai, kita banggakan, kita hormati, yang mengidolakan saya. Salam untuk Ibu, Bapak. Saya hafal nama beliau karena beliau sering ngundang saya. Cuma 2 tahun berlalu sekalipun nggak ada undangan, termasuk dari Cilacap. Pak Camat, para pejabat yang lain, tokoh-tokoh masyarakat yang kita hormati, sahibid da'wah wal walimah, Bapak Kiai Haji Zainal Arifin, sarjana sosial, bersama keluarga yang berbahagia, para tamu undangan, Bapak, Ibu, adik-adik santri yang saya cintai, yang saya hormati, rahimakumullah. Di bulan Syawal yang mulia ini, izinkan saya menghaturkan untayan doa. Taqabbalallahu minna wa minkum ajma'in, ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizina wal maqbulin, kullu amin wa antum bi khairin. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala menerima semua amal ibadah kita, dan semoga kita tergolong orang-orang yang benar-benar Idul Fitri, kembali fitrah. Amin Allahumma amin. Bukan sekedar berlebaran, tapi benar-benar beridul fitri. Seperti yang disampaikan Pak Bupati tadi, kalau lebaran itu hanya tradisi, siapapun boleh ikutan. Bodo niku budaya, sapa wae melu kena. Tapi tidak semua orang berhak beridul fitri. Kalau lebaran hanya tradisi, siapapun boleh ikutan. Walaupun Ramadan sama sekali nggak puasa, boleh ikut lebaran. Sampai sekarang lebaran juga boleh. Lebaran 3 bulan, 6 bulan, 7 bulan juga boleh. Walaupun Ramadan nggak puasa sama sekali. Itu gambarannya kayak ada bapak-bapak pakai sabuk tapi ora katokan. Tidak semuanya berhak mendapatkan Idul Fitri. Yang berhak mendapatkan Idul Fitri hanya orang-orang yang lulus dalam menjalani tarbiyah dan riyadhah Ramadan, sehingga dia benar-benar menjadi Syawal, berkembang dan meningkat kualitas ibadahnya, berkembang dan meningkat kualitas dirinya.
Saya sering gambarkan sebelum Ramadan adalah bulan-bulan ular, memasuki Ramadan adalah bulan kepompong, sehingga Syawal dan seterusnya menjadi kupu-kupu. Sayang, banyak di antara masyarakat Cilacap yang setelah berkepompong sebulan Ramadan keluarnya enggak jadi kupu-kupu tapi malah jadi codot. Nah, codotnya ketawa. Allahumma sholli ala Muhammad. Syawal itu artinya berkembang dan meningkat, termasuk dalam hal pendidikan anak seperti yang disampaikan oleh dua pembicara sebelum saya. Karenanya dalam haflah syukur li khatmil Quran wal khitan malam hari ini, kita dimohon dengan tulus dan ikhlas untuk mendoakan Nak Mas Muhammad Nasrun Al-Kasyafi dan Nak Mas Muhammad Hazim Arafil Millah, agar dua-duanya benar-benar menjadi ahlul Quran. Salut apa yang disampaikan Pak Bupati tadi. Budaya yang sangat mulia dari para tetua kita, kalau mau mengkhitankan anak wajib khataman Al-Quran dulu, karena memang Al-Quran itu pedoman utama kehidupan kita. Hudal linnas wa bayyinatim minal huda wal furqan. Fungsi utamanya ada tiga. Satu, hudal linnas, petunjuk bagi manusia. Wa bayyinatim minal huda, penjelasan rinci tentang petunjuk tadi. Wal furqan, pembeda yang benar dari yang salah, yang baik dari yang buruk. Jadi Al-Quran itu adalah petunjuk, penjelas, dan pembeda. Al-Quran adalah landasan ideologis, landasan konstitusional, sekaligus landasan operasional. Bagi kehidupan kita, Al-Quran itu SOP, standar operasional prosedural. Ibarat kita naik kendaraan, Quran fungsinya sebagai GPS, dipasang di dashboard mobil, bukan untuk gaya-gayanan, tapi sebagai petunjuk jalan. Bukan karena gengsi, tapi sebagai fungsi. Allahumma sholli ala Muhammad. Saking mulianya Al-Quran, apapun dan siapapun yang berhubungan dengan Al-Quran pasti mulia dan dimuliakan dunia akhirat. Coba kita pikir, Al-Quran diturunkan oleh Allah yang maha mulia melalui lantaran malaikat Jibril, malaikat yang paling mulia, diwahyukan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makhluk yang paling mulia, diturunkannya di bulan Ramadan, bulan yang paling mulia, pada malam Lailatul Qadar, malam yang paling mulia. Maka apapun dan siapapun yang berhubungan dengan Al-Quran pasti mulia. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham porang ini iki? Apa wae sing urusan karo Quran, sing hubungan karo Quran mesti mulia. Niku wau, Quran diturunkan oleh Allah yang paling mulia. Semua yang bersentuhan dengan Quran menjadi mulia. Melalui lantaran malaikat Jibril, maka malaikat Jibril menjadi malaikat yang paling mulia karena membawa wahyu Al-Quran. Diberikan kepada Rasulullah, Rasulullah menjadi makhluk yang paling mulia karena menerima Al-Quran.
turunnya pada bulan Ramadan, sehingga Ramadan menjadi bulan paling mulia karena Ramadan dipilih menjadi bulan diturunkannya Al-Quran. Pada satu malam yang disebut dengan Lailatul Qadar, Lailatul Qadar menjadi malam yang paling mulia karena malam itu diturunkan Al-Quran. Maka siapapun yang berhubungan dengan Al-Quran pasti akan mulia dunia akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Duh, saking hebatnya Quran, jangankan dibaca, mendelok saja, menjenggileng dan mementelengi, itu sudah dapat pahala. Dilihat saja dapat pahala Quran itu. Makanya mudah-mudahan semua yang hadir diberi pertolongan Allah untuk jadi orang-orang yang rajin baca Al-Quran. Kalau bisa ODOJ, one day one juz, satu hari satu juz. Kalau keberatan one day setengah juz, masih keberatan one day seperempat juz, keberatan one day one lembar, keberatan matio. Nah, orang Islam model apa? Quran itu undang-undang dan petunjuk hidupnya kok nggak pernah dibaca. Man arada ayatakallama ma'allah falyaqra'il Qur'an. Siapa yang ingin berbincang-bincang sama Allah, siapa yang ingin bercakap-cakap sama Allah, sapa wonge pengen omong-omongan karo Gusti Allah, maka hendaklah dia membaca Al-Qur'an. Bapak Ibu adik-adik santri dan para jamaah, membaca Al-Qur'an itu berarti omong-omongan sama Allah. Uang nang iso omong-omongan karo Gusti Allah hebat. Sampeyan iso omong-omongan karo Pak Bupati ngono wae wis gaya kok. Wah, aku mau omong-omongan karo Pak Bupati suwe. Gaya disangoni barang. Padahal itu baru omong-omongan sama bupati. Lah bupati ku lho jabatan apa? Entek-entekane yo meng ngono kuwi. Apalagi bisa omong-omongan sama gubernur, tambah gaya. Apalagi bisa omong-omongan sama presiden, tambah gaya. Ini nggak cuma presiden, langsung omong-omongan sama Allah. Nah, perlu diketahui Bapak Ibu para jamaah, orang yang sering omong-omongan itu berarti orang dekat, orang dalam. Yang paling sering omong-omongan sama Pak Bupati, pasti dia orang dekat Pak Bupati, pasti orang dalam. Yang paling sering omong-omongan sama Pak Presiden, pasti dia orang dekat Pak Presiden, orang dalam. Yang paling sering omong-omongan sama Allah, pasti dia orang dekat Allah, orang dalam. Makanya orang yang ahli baca Quran itu besok di akhirat ndak usah repot-repot nyari alamat surga. Baru bangkit dari alam barzah udah dijemput sama panitia surga, dituntun, dibimbing, diajak menuju ke surga. Enak ono sing jemput. Kadek kula sampean gak begitu pengalaman daerah sana. Langsung dijemput, dibimbing. Halo. Halo. Sayang, banyak di antara kita yang belum bisa membaca Al-Quran, baru bisa membunyikan saja. Baru bisa membunyikan tapi belum bisa membaca. Nembe saged ngunekke ning dereng saged maos. Apa bedanya membunyikan dengan membaca? Jamaah sekalian, kalau membunyikan itu membunyikan, tapi kalau membaca itu ya membaca. Beda. Membunyikan itu memindah dari tulisan ke ucapan, namanya membunyikan. Nah, kalau membaca memindah dari tulisan ke ucapan disertai pemahaman, itu baru membaca. Nah, selama ini penjenengan kalau ke Al-Quran itu sudah betul-betul bisa paham apa belum? Paham napa dereng? Paham napa mboten? Berarti niku dereng maca, nembe ngunekke. Allah. Nah,
Kalau pengen keluarganya barokah, jangan sampai rumah itu nggak dipakai baca Al-Quran. Kadang mau gaya-gayanan tok, nek cerwito nang kancane. Alhamdulillah nang omahku ana Quran 6. Sing telu gede, sing telu cilik-cilik. Rupane ana sing abang, ana sing ijo, ana sing kuning. Diwaca Mas, lah kuwi ora. Nawwiru buyutakum bis-shalah wa qiraatil Qur'an. Sinarilah rumah-rumahmu, keluargamu dengan sholat-sholat sunnah dan dengan bacaan Al-Qur'an. Ngono. Ora kaya bocah nom-nom nggo gaya-gayaan tok. Rabi Mas kawine Al-Qur'an, tapi ra iso maca. Pengulune sampai grogi. Gayahe ngadep pengulu nganggo jas melinti, kalungan tasbih, kopiahe linteng. Pengulune grogi. Wah iki santri peng-pengan ki arep tak nikahke iki. Ditekoni, Mas ini nanti maharnya apa Mas? Mas kawinnya apa Mas? Al-Qur'an Pak pengulu. Pengulune kaget, iki santri peng-pengan temen, grogi pengulune. Akhirnya ditakoni karo Pak pengulu. Dulu mondoknya di mana Mas? Lah niku Pak pengulu, mboten nate ngaji kula Pak pengulu. Ora tau ngaji kok Mas kawine Quran. Mboten napa-napa, mosok mboten angsal Pak pengulu. Ya oleh timbangane Mas kawin remi. Yen pengin omah lan keluargane barokah, sering nggo salat sunnah, sering nggo maca Al-Qur'an. Mungkin ada yang nanya, apa hubungannya baca Quran kok bisa menjadikan keluarga dan rumah tangga barokah? Gini Bapak Ibu jamaah sekalian, rumah tangga keluarga itu terdiri dari dua pilar utama, namanya suami dan istri. Betul? Allah ya Karim. Betul? Nah, suami niku wong, istri niku ya wong. Berarti keluarga itu terbentuk dari wong. Lah wong iku asline kuburan. Kula sering matur ten pundi-pundi, wong niku asline kuburan. Dadi sing teko sakmene akeh iki kuburan kabeh. Dadi banser sing gagah-gagah iki asline kuburan. Pak Bupati ku asline ya kuburan. Sing ceramah iki asline ya heeh. Sampeyan ora percaya yen wong ku asline kuburan. Pangapunten wong Cilacap, sampean nate dahar daging sapi napa mboten? Nate. Berarti kuwi wis tau ana sapi mati dikubur napa teng sampean? Sampean nate dahar daging wedhus napa mboten? Lho ya, berarti ana wedhus mati dikubur napa teng sampean? Sampean nate dahar daging ayam mboten? Berarti ana ayam mati dikubur ning teng sampean. Ya Allah, Cilacap ayu-ayu tibake kuburan wedhus. Lho nggih. Berarti wong lanang niku asline kuburan, wong wedok niku asline ya kurang banter. Wong lanang niku asline kuburan, wong wedok niku asline ya. Nah wong lanang karo wong wedok kok nikah rabi, berarti kuburan rabi kuburan. Lungguh jejer berarti kuburan lungguh jejer. Lanang wedok sak bojone mangan bareng berarti kuburan mangan bareng. Banter to kok pijet-pijitan berarti kuburan mijeti. Nah, terus turu kelon niku berarti kuburan ngeloni kuburan. Diterus kayak wae leh kelon, ngono ku akhire iso metu kuburan cilik ngono. Mbah kok ngono. Lah, kuburan cilik niki saya gede, saya gede, saya gede, saya gede, terus baleni kelon meneh, terus metu kuburan cilik meneh. Kuburan cilik mundak gede, mundak gede, mundak gede, dibaleni leh kelon, yo iso metu kuburan cilik meneh. Ya Allah, akhirnya sak omah iso ana kuburan pitu.
kuburan songo. Loh, lah kuburan niku sifate wingit, angker. Angkere kuburan, halo. Ya Allah. Kuburan niku sifate angker, nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Mulane aja kaget. Kadang ana wong lanang petuk bojone sok kaget, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mergo petuk kuburan. Dadi bapak yen bojone sampean kok nuju nesu, kuwi pas metu mak lampire, Pak. Kuburan kok. Ibu nggih ngoten, bapak kok nesu-nesu, wajahe wabang, mripate melorok, niku pas muncul gerandonge. Nah, angkere kuburan niku ilang nek diwacake Quran. Cobi mados ten daerah sekitar mriki kuburan sing angker, terus nggeni khataman Quran. Ping 3 ngono wae. Engko angkere ra ilang. Nah, keluarga yang terdiri dari kuburan lanang, kuburan wedok, kuburan cilik-cilik niku angkere bakal ilang yen sering diwaoske Al-Qur'an. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, berikutnya lek wis dadi ahlul Quran, insyaallah uripe ditata apik karo Gusti Allah. Mergo dituntun karo nurul Quran. Allahumma sholli ala Muhammad. Lek bahasa yang sering panjenengan pireng nggih, dados waladin sholihin. Yad'ulah, itu harapannya. Makanya saya di berbagai kesempatan kalau mendoakan anak itu ya mudah-mudahan kalau laki sholih, kalau perempuan sholihah. Demikian pula nanda berdua ini sama-sama kita doakan mudah-mudahan menjadi generasi yang pelopor bukan pengekor, yang perintis bukan pewaris, yang pengais bukan pengemis, yang penggerak bukan penggertak, yang punya karakter bukan yang karaten, yang terpelajar bukan yang kurang ajar, yang luar biasa bukan yang biasa di luar, yang beradab bukan yang biadab, yang ahli Quran bukan yang ahli pacaran. Kalau dalam bahasa Al-Qur'annya disebut ulul albab. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina 'adzaban nar. Ya Allah, leh mau nyauti Allah kok kaya wong sambat kok kayak utang ngono modene. Ahli zikir, ahli fikir, ahli ikhtiar, yang takwa, yang cerdas dan yang terampil. Atine tertib, uteke lantip, tangane yo urip, ngerti, pinter, tur yo prigel, sensitif, kreatif dan produktif. Ahli zikir, pinter mikir, gelem nyopir, gelem malir, gelem dangir, lek duwe musuh wani melintir, bisa menghadapi masalah moralitas, kreativitas dan sekaligus kriminalitas. Sehingga anak kalau sudah ulul albab bisa kerja dengan keras, kerja dengan cerdas, sekaligus kerja dengan ikhlas. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini perpaduan komplit, ngapunten, bukan hanya kerja keras tapi juga kerja cerdas sekaligus kerja ikhlas. Bapak Ibu jamaah sekalian, kalau hanya kerja keras itu kerja pakai otot saja. Tapi kalau ditambah kerja cerdas, kerja pakai otak.
Lebih-lebih disempurnakan dengan kerja ikhlas, kerja pakai hati. Halo, bisa dilanjut? Kalau cuma kerja keras hasilnya pas, tapi kalau kerja cerdas hasilnya lebih luas, apalagi kerja ikhlas hasilnya tak terbatas. Saya sering kasih contoh gini, kerja keras hasilnya pas, kerja keras kerja pakai otot hasilnya ya pas segitu. Maaf, kayak sapi, kayak kerbau, kayak kuda itu kerjanya pakai otot, kerja keras hasilnya ya pas, sehari ya segitu, paling 100.000 200.000. Manusia kalau cuma mengandalkan kerja otot, kerja keras hasilnya ya pas, maaf ya cuman 100.000 200.000 itu. Tapi kalau mau kerja pakai otak, kerja cerdas hasilnya lebih luas. Oh contoh, iya dikai contoh. Oke, kerja keras, rungokne, nyari batu di gunung, batu gede-gede pakai gergaji, gerodok, keringet drodosan, petentengan, yang diambil batu gede-gede, batu besar-besar, kerja keras, paling hasilnya ya pas 100.000. Tapi kalau kerja cerdas pakai otak, ambil batu kecil dapatnya 300 juta, yang diambil batu ginjal. Dokter pakai kerja cerdas, ayo bantau. Apalagi disempurnakan dengan kerja ikhlas, kerja pakai hati, janji Allah dikasih hasil yang tak terbatas. Contoh kiai, loh iya, tahu ngerti sampean ono kiai kerja keras nyuluh kodok golek bekicot dadi kuli bangunan, usung-usung barang no pelabuhan. Nah ono, woi, tapi delok hasilnya tak terbatas. Omahe apik-apik, mobilnya apik-apik, bojone ayu-ayu, mangane enak-enak. Makanya jangan pernah bilang kalau mau kerja keras dapat duit banyak, rezeki banyak. Tapi kalau nggak mau kerja keras nggak bisa dapat rezeki banyak. Salah. Ya tadi contohnya, yang kerja keras ambil batu koyong ngono dapatnya duit cuma 200.000, yang kerjanya nggak keras pegang mic ngomong 1 jam apalagi kalau ada orang ngomong nggak kerja nggak makan, salah besar itu. Lah bocah cilik-cilik kerja apa? Yo mangan kabeh kok. Ngono lho. Wes. Orang nyumbang cerewet. Ya Allah. Makanya karena gini Bapak ya. Anak penting banget. Orang nggak punya anak itu susah. Nggih napa nggih? Terutama di masa tua. Ngenger sopo, siapa yang ngerawat. Jadi nggak punya anak itu susah. Punya anak tapi nakal lebih susah lagi. Melebihi susahnya nggak punya anak. Malah dong ngingeti bansur sing gantian no. Yo jarke wong bansure kesel kok. Dilanjut mboten nih. Nek dilanjut dengerin. Nggak punya anak itu susah, terutama di masa sepuh. Siapa yang ngerawat, yang layani. Tapi punya anak kok nakal, lebih susah lagi, melebihi susahnya nggak punya anak. Karena maaf merawat anak nakal itu lebih mudah merawat wedhus nakal. Ngeramut anak nakal kuwi luwih gampang ngeramut wedhus nakal.
Sampeyan duwe wedhus nakal, wegah ngeramut, wenehke wong, akeh sing gelem ngeramut, andum bati to, bagi hasil engko leh diramut 2 tahun kok batine 5 yuta, ya 2,5 yuta hedang. Didol payu dadi duit, disembelih, dimasak apa wae enak dagingnya kambing. Tapi nek anak nakal wenehke wong, sapa gelem ngeramut? Wong nyawange mripat kudu nyiset tok. Ayo didol ora payu, dituturi bantah, dihajar mewek nangis, dikon minggat ora mangkat, dibuak balik mulih, dijarke urip isini-sini wong tuwa, dipateni dosa, arep dipendem bocah ijeh melorok, dilebokne meneh dalane wis ora sedeng. Niku anak nakal, padahal Bapak Ibu, barang donya yang bisa dinikmati setiap saat, kapanpun dan dimanapun, itu cuma anak solih solihah. Barang donya sing kena dinikmati setiap saat, setiap waktu, kapanpun dimanapun, hanya anak solih solihah. Selain anak solih solihah nggak bisa dinikmati setiap saat. Kenikmatan dunia niki kathah, nggih napa nggih? Allah. Dilanjut. Semangat dong. Nikmat dunia niki kathah, nggih napa nggih? Itu hanya bisa dinikmati pada waktu-waktu tertentu saja, di tempat-tempat tertentu saja. Nggak bisa dinikmati setiap waktu, kecuali anak solih solihah. Maaf. Sampean punya rumah bagus, megah, mewah, indah, bisa dinikmati rumah bagus, megah, mewah, indah ketika sampean tinggal di rumah. Omah apik iso dinikmati lek sampean manggon ning jero omah. Sampean keluar nggak bisa menikmati rumah bagus. Kaya ngene iki sing omahe apik-apik ora iso nikmati omah apike. Pendopo Kabupaten Cilacap bisa dinikmati Pak Bupati ketika Pak Bupati lagi tinggal di pendopo itu. Kaya ngene iki ya ora iso nikmati. Mobil mewah bisa dinikmati kalau pas lagi dinaikin. Nggih mboten? Lah nek pas ora ditumpaki ya ora kena dinikmati. Ngapunten. Panganan sing enak-enak, lezat-lezat bisa dinikmati nek sampean sehat. Ayo coba ono panganan enak-enak tapi ilat sampean melentung sak semongko. Percuma panganan enak, nggak ada gunanya, nggak bisa dinikmati. Betul? Nggih. Bojomu semua ayu, semak kembelenek kemontok molek mentek. Iso dinikmati yen sampean waras. Ayo coba sampean nanyang-nanyangen. Ya meringis tok wae. Bero bojomu. Itu yang saya maksud, hanya bisa dinikmati pada saat-saat tertentu, pada waktu-waktu tertentu saja. Ngapunten, duitmu sing akeh iso dinikmati lek sampean jenang donya, tur sampean sehat. Sampean pindah ning alam kubur, duit akeh saged dinikmati mboten? Sing banter, omah apik saged dinikmati mboten? Tanah sing luas saged dinikmati mboten? Mobil mewah saged dinikmati mboten? Babar pisan niku nembe ten alam kubur, belum lagi kelak di akhirat. Maka selain anak solih solihah hanya bisa dinikmati pada waktu-waktu tertentu saja, di saat-saat tertentu saja, di tempat-tempat tertentu saja. Tapi kalau anak solihah kapanpun dan dimanapun bisa dinikmati, dalam kondisi bagaimanapun bisa dinikmati. Maaf, sampeyan diganjar sugih
punya anak solih solihah bisa dinikmati. Biayai berapapun ora rugi, ora eman. Mergo anak iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong sepuh. Ya Allah, duwe anak solih solih hafal-hafal Quran. Masya Allah, nikmat nyawang anak. Ngajine pinter, sekolahnya prestasi, akhlaknya apik, wong tua bangga. Tepak kumpulan wali murid dan sekolahan. Diharap kepada siswa teladan, pelajar teladan, wali siswa dari Muhammad Nasrun Al-Kasyafi untuk kepentas menerima penghargaan. Masya Allah, Yai Zainal munggah panggung melakune sampai miring-miring. Saking bahagia nih, saking nikmate punya anak solih. Nggih napa nggih? Masya Allah, bangga. Tapi coba pas kumpulan wali santri, kumpulan wali murid, mohon kepada orang tua dari anak yang disebutkan namanya ini untuk ke kantor karena anaknya ada kasus. Melakui karo mengheningkan cipta terus. Diluk rawani ndangak. Hei. Hei. Sampean ditakdir melarat, fakir, duwe anak solih solihah bisa dinikmati. Mergo anak iso ngarem-ngarem wong tua, iso nglipur wong tua. Ketok wong tuane susah, mikir ke blonjo, mikir ke butuhan, ngono ku anak iso menghibur. Bapak, panjenengan kok ketinggal sungkawa ing penggalih. Wonten menapa nggih mbok bilih ingkang putra kepareng pirsa wonten punapa nggih Bapak napa ingkang dadosaken Bapak sedih. Enak yo mikir butuhan, Bapak ki yo mikirne anak. Napa to Bapak ingkang dipun penggalih kanca-kancamu do duwe sepeda motor nak. Bapak yo kepengin iso nukokke sepeda motor sampean tapi durung ana duwite. Bapak ampun sanget-sanget leh mikirke kula. Ampun panjenengan dongake kula Bapak kersane kula mangke saged tumbas piyambak. Ya Allah tercep-tercep ning ati. Ayem, seneng, bahagia, nikmat. Cepi nek anake ora saleh. Ketok bapake sedih. Ngapa Pak? Lengar-lenger kaya wong edan. Apa lengar-lenger kaya wong gemblung. Jarene bapake ya mikirno delondong. Mikirno dapuramu kuwe. Sing dipikir apa? Ya kanca-kancamu duwe sepeda motor kabeh, ya bapak ya pengen nukokke. Ora ngira iso potonganmu, Pak. Klimbrak-klimbur ora. Ndi usaha apa-apa kok pengen nukokke sepeda motor aku, ora ngira iso. Ya Allah, sampeyan sehat, anak solih solihah bisa dinikmati. Kayak ngene iki sampeyan sehat-sehat, ningali anak-anake sing pinter-pinter ngaji, budal ngaji, ningali anak maca kitab, ningali anak deres Quran. Ya Allah nikmat rasane. Hoi. Sampeyan sakit anak solih solihah bisa dinikmati. Kula nate ngertos saestu, saya pernah ngelihat ada bapak-bapak orang sepuh opnam ning rumah sakit. Ya mesti opnam yang di rumah sakit masuk ning stasiun. Sakitnya lumayan serius. Bukan cuma diimpus, di oksigen udah. Lumayan serius sakitnya. Tapi dia senyum. Kelihatan betul kalau dia bahagia. Kenapa? Ya karena ditungguin sama anak-anaknya. Padahal gerai lumayan parah nih. Iso mengsem guyu bahagia. Mergo ningali putra-putrane. Ketok rukun-rukun guyub, dondongake ana sing mijeti, ana sing ndongake. Sakit parah itu bisa menikmati anak solih solihah. Nang alus garapane, le mijeti ya krasa wong ikhlas. Bapak
Obatnya sampun diunjuk nopo dereng Bapak? Durung nak, Bapak ceh wegah. Nggih, ngendikane Pak Dokter mboten pareng telat ngunjuke obat. Nggon nggih dipun unjuk. Kula pundhutaken unjukanipun. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih Bapak ngatos-atos nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sabar Pak nggih, wong gendhis regine nggih awis. Niki wau gendhisipun kirang. Keranten meh telas kok. Ya ora apa-apa nak, ora apa-apa. Masya Allah, ikhlas. Ikhlas. Lah nek anak ora soleh, ora solehah. Wong tuane wis sakit ngono kuwi malah. Mulane mangan sing hati-hati. Lha ngene iki gering sembarang diemploki kabeh. Nek gering nyusahno wong akeh. Obate wis diombe apa urung? Urung nak. Nek diombe iki dhuwit iki anggitmu ora dhuwit apa piye? Ora gelem ngombe tak lotek ngono. Nggak tambah cepet mate. Ya Allah. Bapak. Nanti kalau penjenengan sudah sepuh, terus maaf sakit menjelang ajal, sakit sing dados sababiyah sedo, tidak ada yang paling diharap kecuali anak. Nggak ada yang paling bisa menenteramkan hati, membahagiakan jiwa kecuali ditungguin anak-anaknya, didoain anak-anaknya, dibacakan Quran anak-anaknya. Anaknya solih-solih apa maneh anaknya hafal Quran. Ya Allah, bapak wis sakit ngoten niku ambekane pun berat. Anak-anak ono sing mijeti karo ndonga, ono sing maca Quran ikhlas-ikhlas, bahagia, tentrem rasanya. Ya Allah, nanti begitu udah agak berat ditalkin oleh anaknya, la ilaha illallah. Terus dibimbing sampai terakhir Allah, Allah. Demi Allah Bapak, yang paling diharapkan oleh orang tua, yang paling membahagiakan orang tua adalah ketika nanti sakit didoakan anak-anaknya, ketika nazak dibimbing kalimat tauhid la ilaha illallah oleh lesan anak-anaknya sendiri, ketika sudah meninggal yang memandikan jenazahnya adalah anak-anaknya sendiri, yang mengkafani jasadnya adalah tangan anak-anaknya sendiri, yang menjadi imam sholat jenazahnya adalah anaknya sendiri, yang memanggul ke makbaroh membawa jenazahnya adalah pundak anak-anaknya, yang memasukkan ke liang lahat bersama lantunan doa adalah anak-anaknya sendiri. Itu paling membahagiakan orang tua. Itu bisa kalau anak solih-solihah iso ngaji. Lah nek anakmu ora iso ngaji, bisa jadi imam sholat jenazahmu, bisa memandikan jasadmu nanti, bisa mengkafani jenazahmu nanti, apalagi mendoakan. Makanya Rasulullah menyabdakan awaladin solihin yad'ulah, anak solih yang mendoakan. Maaf, di ngajekno Pak Mudin beda dengan di ngajekno anak. Wong hadise ora au mudinin solihin yad'ulah, bukan au kiaiin solihin yad'ulah, bukan au ustazin solihin yad'ulah, tapi awaladin solihin yad'ulah. Kroso ki sing anake nakal-nakal ki. Piye sok ki nasibku. Piye maksudnya? Ini bukan pengajian umum. Kalau pengajian umum ya kayak di alun-alun beberapa kali itu 1,5 jam. Oke, ini kan pengajian ora patek umum. Ayo kayak untuk suwe-suwe. Nah iya. Lah terus sekarang gini, Masya Allah,
Satu hal yang paling penting kalau pengen punya anak solih solihah, kita bercermin dari misi terutusnya Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam adalah liutammima makarimal akhlak. Solih itu akhlak. Kemudian triknya, kaget ya wes, metodenya adalah uswatun hasanah, bimbingan dan keteladanan. Nah sekarang banyak orang tua yang terlalu banyak tuntutan ke anak tapi nggak ngasih tuntunan. Jujur, penjenengan kalau ke anak lebih banyak mana? Kasih tuntunan sama kasih tuntutan? Oh budek kabeh. Jenengan kalau ke anak niku kathah pundi leh maringi tuntunan karo leh maringi tuntutan? Iya harus jujur. Orang tua sekarang itu banyak tuntutan ke anak tapi kurang tuntunan. Anak tuh nggak usah kasih banyak tuntutan. Dituntun, nggak usah pakai dituntut. Woi, lah kan orang tua sekarang kan gini, kamu harus pinter nak, kamu harus rajin sekolahmu, harus prestasi, kamu ngajinya harus pinter, kamu nanti harus kerja gini, kamu nanti harus bisa membantu orang tua, kamu harus bisa berbakti pada orang tua. Dituntut tapi nggak dituntun. Woi, ya Allah, gak dirungok kayak. Dalam bahasa kitab Ta'limul Muta'allim, lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Itu ya. Memberi contoh itu jauh lebih fasih, lebih ampuh dibanding ngomongi. Anak itu dikasih contoh sekali sama diomongi 1000 kali. Itu lebih mandi, lebih ampuh dikasih contoh sekali daripada diomongin 1000 kali. Ya Allah. Nah orang tua sekarang kan terlalu banyak tuntutan tapi nggak mau kasih tuntunan. Anak dituntut tapi nggak dituntut. Banyak tuntutan tapi nggak banyak tuntunan. Habis maghrib ibunya marah-marah, anak dituntut suruh ngaji Quran. Habis maghrib baca Quran. Udah berapa kali dibilangin habis maghrib baca Quran. Ayo baca Quran. Habis maghrib baca Quran. Nggak mau baca Quran, awas kamu. Ibu tiktokan. Wonten mboten? Wonten niki wonge teko. Pokok wonge nganggo kerudung warna kuning. Coba nggak usah dituntut, dituntun aja. Ibu nggak usah ngomong. Habis maghrib ibu baca Quran. Anak yang lagi main HP malu sendiri bu. Ya Allah, ibuku baca Quran, masa aku chattingan, masa aku IG-nan, malu ngaji. Jare ibu aku ora iso maca Quran, ora iso yo ben. Pokoke buka Quran, diunekke apa sak isone. Penampilan nang ngarepe anak ora masalah. Apale wal asri ya, wal asri terus sing diwaca. Ning aja banter-banter engko konangan anake. Karo buka Quran sabar. Walik seren wal asri sabar nanti walik seren sabar walik seren. Anak akan bangga, oh ternyata ibuku pinter baca Quran. Sediluk malik padahal ya sabar tok kuwi. Nganti pancen ibune niku ora iso maca Quran. Lah nyekeli Quran niku kuwalik sing dhuwur kok ngisor, sing ngisor kok dhuwur. Wis ngono asri sabar walen. Wis ngono asri sabar. Anak tambah bangga, ibuku hebat maca Quran karo malik barang iso. Padahal kuwalik orang ngerti. Hoi. Bapak juga coba Bapak kalau udah dengar azan maghrib, hayya 'alas shalah, udah pakai sarung, pakai baju takwa, pakai peci, kalungan sajadah. Anak, ayo nak maghrib jamaah anak masjid nak. Udah mesti berangkat anak karena ada tuntunan dari bapaknya.
Enggak. Wah, azan maghrib. Allahu akbar, Allahu akbar. Anak iki pas dolenan. Krungu azan ora kupingmu? Tak sogrok linggis ngo. Ayo nyang masjid. Gak berangkat nyang masjid tak antemi. Iki nganggo kopiah bapak. Bapaknya titip kopiah tok. Bapaknya budal nyang warung. Anak berangkat pak, wedi diantemi bapaknya. Tapi karo melaku nyang masjid nesu-nesu anakku. Dekne nang warung aku dikon berangkat nyang masjid. Bapak taek. Nanti nganti ana bapak ditai-tai anak ya salahe bapake dhewe kuwi. Makanya jangan kaget, maaf. Dulu ada anak nakal. Dia menengoh. Rewel. Dulu ada anak nakal, dia omongin kayak gini, awas kamu, tak bilangin bapakmu, tak bilangin ibumu, takut. Ayo, tak kandake bapakmu, tak kandake ibumu, tak kandake makmu. Wedi mbiyen. Ujuk kandake waras nakale. Saiki omongan ngono iku gak mandi blas. Gak ngefek. Ana bocah nakal diomongnya, tak kandake bapakmu, tak kandake makmu. Ndang kandake ra wedi wek. Mulane saiki wis gak payu omongan tak kandake bapakmu, tak kandake ibumu. Woi. Saya sering kok bikin contoh dulu. Ada anak nakal nyuri jambunya tetangga. Udah naik pohon dia, metingkring yang dhuwur. Konangan sing duwe. Ayo nyuri jambuku, nyolong jambuku. Gak mudun tak kandake bapakmu. Mencolot anjlok, jeluk kosel. Ojo kandake bapak, nangis. Mergo bapake ora tahu nyolong. Saiki ana bocah nyolong jambu. Konangan sing duwe wis metingkring nang dhuwur, diwedekke. Ayo, gak mudun tak kandake bapakmu. Ndang kandake kae wonge nang dhuwur kae. Nggawa kresek gede kae wonge kae. Woi. Anak suruh ngaji. Mabade fikih, Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab. Bapake sing diwaca Fathul WhatsApp, Raudatul Facebook, Kifayatul Instagram, Hidayatul Twitter, Nihayatul TikTok. Mangkel lah. Su iki. Nesu iki. Jadi itu yang saya maksud, kenapa sekarang terjadi kenakalan remaja? Kenakalan remaja yang timbul dewasa ini itu karena dampak dari kenakalan kaum gerang. Woi. Makanya lek ana omongan sembuh bocah saiki ora kaya bocah biyen. Bocah saiki ora kena dituturi wong tua. Salah omongan itu. Yang bener omongannya gini, wis sembuh wong tua saiki ora kaya wong tua biyen. Wong tua saiki ora iso ndidik anak. Sing bener ngono. Woi. Wong anak ki ayang-ayange wong tua. Wong tua kuwi barang, anak kuwi ayang-ayang. Ayo aku tekok. Woi. Ayang-ayang sing ngetutke barang, apa barang sing ngetutke ayang-ayang? Ya Allah, ayu-ayu kok on ya. Wong tua kuwi barang, anak kuwi ayang-ayang. Ayo sing bener ki, barang ngetutke ayang-ayang apa ayang-ayang sing ngetutke barang? Ayang-ayang sing ngetutke barang. Yen barange dawa, ayang-ayange dawa. Barange ndek, ayang-ayange ndek. Barange mlaku, ayang-ayange mlaku. Barange meneng, ayang-ayange meneng. Ora ana barange meneng kok ayang-ayang mlaku dhewe. Ayang-ayang gemblong kuwi. Woi. Saya aku takon saiki. Nek ana ayang-ayang kok bengkong supaya dadi kenceng, iku sing diongkek dikencengke ayang-ayange napa barange? Ayang-ayange napa barange? Nah, saiki nek ana anak kok bengkong akhlake, bengkong sekolahe, bengkong pendidikane, bengkong kelakuane, bengkong ibadahe, kuwi sing kudu dikencengke, diongkek, ditutuki anake apa wong tuane?
Para gemblung-gemblung sedaya ingkang minulya. Ora diundangno Cilacap meneh ya ben golek nggon liyane. Wis tak niati wisane. Wani sembarang kalire aku. Dinesoni wong Cilacap ya bene. Kemudian orang tua sekarang itu hanya bisa menyebut contoh tanpa memberi contoh. Harusnya kan memberi contoh, bukan cuma menyebut contoh. Lah orang tua sekarang kalau ke anak itu cuma bisa menyebut contoh tapi nggak bisa memberi contoh. Disebut no kan contohnya Pak Bupati iso dadi 2 periode iku mbiyen ngene lho kae lho contone. Wis sok kudu iso kaya kae lho Le, kaya Anwar Zahid kae. Penak kae ngomong sak jam ngono wae hasilnya wis ketok kae. Kowe ngene. Lho kok ming kaya kae? Mestine kaya iki lho bapakmu. Bangga dong. Jadilah orang tua yang menjadi idola dari anak-anakmu sendiri. Jadi orang tua yang membanggakan anak-anakmu sendiri. Anakmu itu bangga punya ayah dirimu, punya bapak dirimu. Anakmu bangga punya ibu dirimu. Aku bangga sama ibuku. Perempuan solehah di dunia ini adalah ibuku. Perempuan hebat di dunia ini adalah ibuku. Ngono. Ora ana wong cerewet kaya ibuku. Wong sak desa tau diumpah-umpah kabeh. Ki wonge teko nganggo kudung rupane ijo. Jangan sampai anak nyesel punya orang tua dirimu. Ngapunten. Kadang-kadang anak itu malu punya orang tua jenengan. Isin arep ngakoni jenengan bapake iku lho isin. Soalnya jenengan ora ana apike babar pisan. Ora ana sing kena dibanggakne. Jangan salahkan anakmu kalau anakmu malu punya ayah dirimu. Kapok ya. Sampai kadang ditekoki karo bapakmu sapa? Mbuh ra roh. Arep ngakoni bapak isin mergo bapaknya orang genah. Lah bapaknya tukang coba le bapakmu sapa le? Niku bapak kula sing biasa le khotbah Jumat Wage, Jumat. Khotbah Jumat, Jumat Wage niku bapak kula. Nggih kepala madrasah diniyah. Masya Allah banggane. Bapakmu sing ndi to le? Lah kae sing biasa ndokro nang warunge rondo kae bapak sing ra mulih-mulih ke warunge rondo kae. Remuk ya bene. Ya Allah. Maka maaf banget. Jangan terlalu ngebet pengen punya anak baik sebelum bisa jadi orang tua yang baik. Wong anak kuwi tetesane wong tua. Ya wis ngono ae. Lho iki nek metodene ya akeh banget. Akeh banget. Ning kan waktuku kan harus dibagi. Setidaknya di samping jenengan kasih contoh yang baik. Metodenya uswatun hasanah itu bimbingan dan keteladanan. Tuh. Terus tuh loh. Kanjeng Nabi lek pesen akrimu auladakum. Akrimu auladakum. Muliakanlah anak-anakmu, artinya anakmu antar untuk menjadi orang-orang mulia. Jadikan anak-anakmu itu orang-orang mulia. Caranya gimana? Nah iku nderek petunjuke Al-Qur'an. Wa idza qila suzu fansuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Baik toh, kapan diiseni perkara loro niki mesti diangkat derajate karo Gusti Allah. Mulya donya akhirat. Siji utul ilma alladzina amanu walladzina utul ilma. Iman karo ilmu. Wis anake sapa wae kapan diiseni iman karo ilmu mesti diangkat derajate karo Gusti Allah. Lek wis diangkat derajate enggak bisa direndahkan oleh siapapun. Wis
Wong iki getike padha, kulite padha, daginge padha, balunge padha, ambekane padha, keleke padha, entute padha. Tapi nilainya bisa berbeda mergo isine ora padha. Ngapunten nggih, anak termasuk semuanya manusia. Wong rungokne, halo. Wong iki koyok kardus. Kardus niku bahane padha, ya wis ngono kuwi bahane kardus. Tapi regane iso beda, nilainya bisa berbeda. Kenapa? Isinya yang enggak sama. Ono kardus cilik, kecil kardus itu, tapi derajatnya mulia, disimpan rapi di dalam lemari karena isinya permata, isinya emas. Padahal kardusnya cilik, mulia nasibnya, simpen nang jero lemari. Ono kardus gede api, tapi nasibnya elek, dibuang neng kali, mergo isinya batang tikus. Woi, paham betul? Wonge rak kulite padha, daginge padha, balunge padha, mangane padha, sembarange padha, tapi nasibnya bisa berbeda, derajatnya bisa berbeda. Kenapa? Isinya yang enggak sama. Paham? Paham? Omongane iso padha. Sampeyan iso tiru omonganku persis. Omongan saya sampeyan tirukan persis iso. Padha omongane, tapi payune sing ora padha. Mergo apa? Jeroanmu karo jeroanku gak padha, Mbak. Isimu karo isiku yang gak sama, gitu loh. Loh, ora beda pelembungan. Wong iki koyo pelembungan. Pelembungan iki bahane padha, ya wis ngono kuwi bahane pelembungan, tapi nasibnya iso berbeda. Ngapunten, ana pelembungan disebul nganggo karbit. MDQ to apa kuwi? Ngertos karbit mboten? Pelembungan disebul nganggo karbit, nyut melentu gede, mumbul. Mergo isine apa? Isine napa? Karbit. Lagi ana pelembungan disebul nganggo abape wong kuwi. nyut, ya melentu ya gede, ning ya meng glimbang ra iso mumbul, mergo isine abab. Mula anakmu lek pengen mumbul dhuwur derajate, anakmu isih nono karbit. Ya. Isenono ilmu, isenono iman. Insyaallah kula sambung lain wekdal insyaallah. Kurang ngundang dhewe. Enake mung garing ngrungokne ora ragat. Ngundang larang. Pengen murah yo ketua RT-mu kon ceramah. Kok ngeyel. Ngopo wae nek kualitasé mundak apik ya mundak larang. Kaine kualitasé apik ya larang. Alat elektronik kualitasé mundak apik ya mundak larang. Mosok kiai orang ngono. Pangapunten gojekan nggih. Estu nyuwun pangapunten sanget utamine dateng para kiai, dateng para sesepuh. Mboten langkung napa ingkang apa? Oh nyoba mic. Mboten langkung napa ingkang kula aturaken mugi-mugi sinarengan hidayahipun Gusti Allah. Kesalahan, kekhilafan, kekirangan pasti banyak terjadi di sana sini karena kelemahan, kebodohan dan keterbatasan pengetahuan saya. Ila muga-muga napa ingkang kula aturaken kala wau disarengi hidayah Allah dados ilmu ingkang maslahah, manfaah lan barokah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah bi jahin masyaallah. Liridallah wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam karamati auliya illahi barakati ulama ilah. Nakhusu khassah Muhammad Nasrun Al-Kasyafi wa Muhammad Hazim Arufil Millah. Ala man nawaina wa ala man nawu bi salafun salihun najrukumullah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin salatan nanalu bisirriha hifdzul qur'ani wal 'amala bih warzuqna minhu 'ilman munira warzuqna minhu 'ilman munira warzuqna minhu 'ilman munira wa sallim tasliman katsira. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu 'uyubana fasturha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha kafa bika waliyya wa kafa bika nasira. Allahumma ij'alna minal 'aidin al-faizin as-salimin al-ghanimin al-aminin. Allahumma ij'alna minas su'ada'il maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'il mardudin. Allahumma ij'alna waj'al auladana wa talamidana wa ahlana dhurriyyatina min ahli al-'ilmi wa ahli tuqa wa ahli al-Qur'anil 'azim wa ahli salatil jama'ah wa ahli sadaqah wa ahli dzikri wal islam wal iman wal ihsan wal zuhdi was sabri wal war'i wal ikhlas wal istiqamah wal khair was salah fi darain wa la taj'alna wa iyyahum min ahli al kufri wasyirki wal zulmi wa fasadi wasyarri wa dhair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna al jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya aziz ya ghaffar ya halim ya sattar ya rabbal alamin. Jazakallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Fadlu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Waffaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.